Lamsabot no hai ko borok ni taken entertainment YouTube channel no bahai Wng Paikha khwlai jokor ka hamburg no tong na hinai angkana ok Simon kana je tabu YouTube belakin risks mane khatra o klai Wng Paikha angka amoni reason tamo abo jeng Simon lanai te kaisa bakha ko angkai sini tipra hosteo khoroksa je short film khlainai buku Hamari Debbarma ani kok kisa seng salanai te kaisa kok angkai je tabuk je jara 18 year kaya je jara reels lamnai rokni tamungnai abno tei seng saimalai pai seng plus seng saimalai nai je YouTube tamni bagi riksho klaika jeng nubiman kha je among khachini takhuk Abir Debbarma ni YouTube channel je duita strike klaika nei borok jaga post klaika ngeta norok mungni video nuga norok nugiman kana bongni YouTube channel 4.5 lakh kakha jora borok video snamai borok no reporter sungpru eba borok video khai saka je abo kaisa social media ni basically Simon ka je bongni YouTube channel kaini strike klaika nge kalaiman ni reason tamo amunarok khel khadi gobang puk channel baksa mane promotion video snam promotion video bo bahai hingang kanai di ajaga o kaisa game dong ga game no bo bahai ke thungnai game thungang ga profit mano mane ajaga o bonus point mano ga ama hai boro kaisa earning ni bagai mane sponsor video ba promotion video sponsor video mana ne bagai kaisa email tui kaisa company ba WhatsApp ti borok no contact line nang bai deal khaya kanai je no ang musu krang ni wana ba mane 5000 1000 ama hai ke deal khai paya kanai borok no ad khai di ni riwo mane nini short film khai pro ba yang je kono content videos slam pro nang ka sarma jar kisa nukjagai je advertise khai ri mani amna no sponsor ga aboni khlaimani uklogo nono borok rang riwo ga ama hai video rumani bagai kaisa channel effect phayo gabani bagai katinan bagai tinang sawo norok ama hai video rok bai chali tongdi ingya hanga kai channel mane strike klai nin channel delete ngi mano kai tham strike kri khanga kaino delete ngi payo abonte kuno sanman ya gabani bagai tabuk sini takok Abir Debbarma ni je YouTube channel je duita strike klai kha sausi te kaisa strike klai kha big channel delete ngi mano gabani bagai bo tabuk bini channel no narukna ni bagai bo tabuk site to bitongo ngete kaisa tamo chini takok je Hinkhy Debbarma ni YouTube channel to already delete ngi paikha amba wa hai reason tuino ngi man kana gabani bagai khajana man kaching som norok tini hojak tongdi mane post tongdi jeno je S-Rock video rogo mane YouTube rogo tadari baksa haina channel mane ang bung salia mane automatic saruk toni diu eka ama hai saruk ton mane bisungtui ni channel effect phai mano eka abon tini ang mano sawai tongo ngeta kaisa paidi teksa topic sum thaklani sini je kok rock short film ba KSF bo jeta maya kana himano ajagani actress mane short film actress do buku Hamari Debbarma tam kha bo kroksa kaijak sengson saimono kaijak man yagro bini biye bai ba bini husband be borok kaklai pon makana amani yaglo ba kaklai asuk to sisogya haipono tabuk nge kising bisa khanamani kaklai ka rokni khanamo yaglo ngai sung kaisa post nugo je na pormaini di obon khabo wan sabai post khlai bo photo ti jak mani nge aja selfie na jak rokno kona haipono o je photo borok knui hamjak lai ba borok knui lab khlai bo sajak lai dao photo no borok viral khaikya na o chola da viral khlai tongkha na Hamari da viral khlai tongkha mana o anchana viral khlai tongkha mo to saimaya iPhone o jaga te na di o jaga hangkai bo fake trengei mane nungmani je fake mani video rok viral ngi tongkha hangkai salamu jungo joto borok no tabung ni je jorao enjoy khlai mane nunggu chao sikla ni jorao hinba binimo hangkai kroksa kok borok short film khlai nai mane buino mane kaisa honest khlai tongnai ingui tongno omahai ingui tongkha hangkai nono bui sereng mano gabani bagai ang tini buku Hamari no konya muchungo
nung tong no amahai mane samung hai tongke nung aro nung yakarui nini ketal lamo desa mane himdi nya hanggakai nini jata followers rok nono unfollow khai bainai nono sajak lai bainai gete kaisa kok sini tipra sai ni hinjaknai sondup dofani borok gobang kuk no wanjui dofawai amahai ke mane hamjak laiei kaijagei thango abo bonugo mane ta kaijagni himako gya mane sajak lai hamjak lai kaijak lai baksa tamung kaijak mane ulorogo 2-3 bosoni ulorogo mane walai sulai ungo mane bujak tokjago rang puja sanjago jaga sanjago haini bagai mane sopungui mayani bagai kaijak hangga kaito brijel no rangrok maria diba gei borok no sopungui sup mayani bagai kaisa borok ni bisingo kak laimung phayu ba buthar laimung rok phayu gamani bagai ang ta kaijak ni makogya mane nung kaijak na musuki kaijak ni amani kuno bada kri phiaba nung koroksa tipra satutui kubun dofawai kaijak mani amo kaisa chaya nei mano gabani bagai omo hairogo je video viral ngi tongmani post viral ngi tongmani amo no muthangnani bagai na tini ang o video sanamo jeno oje bukukjuk nugui botni khasitun bini loino bo yakar thun ngite kaisa ngi tamo je tamnani je jara chintipra hasteo tabuk kabangma Facebook khlaileyo angkai Instagram khlayo angkai tabuk ni bisingo Facebook Instagram te YouTube obono bisik mane trending chalayo jottoni bisingo Facebook ni video salamlayo mane aro dakti earning habu hininai reels salamlayo jara 18 bosor kaya sani sekang panangthun ayang saka panangthun mane jeta bara ri sumui je khlai short khlai je video salamai bor post khlai mane video reels salamlayo aboni bagi tamung jare rok nugo mane naimeya amahai jare rok nugo ngi kobang ma amahai okra chakra naimeya amahai video rok borok dalai mane bisingtui kaisa mane government mane decision naka ga amahai tongmuno khlaime na tei kaisa borok tabu ain sunamui tongo gabon bagi norok hojak tongdi jeno norok kaham video post khladi angkai jeno borok nai mane khatung nani tei khaksang nani jeno a video rok nai hamia srung mayana tei angkai tini bagi asukno norok video no chadaka angkai tamkanai like share comment khlainan tapoti omo hai related video na tanamu sungi tongnai tamkanai amnaro kamben saimona kok borok ni tag entertainment YouTube channel no subscribe khlai today asukno hambai bye